Ma alustan küsimusega. Kas te oskate öelda, mis on maailma suurim vähemus? Ma võin vihjeks öelda, et see on 15% kogu maailma rahvastikust. Ma võin vihjeks öelda, et see number kasvab. See ei ole kivisse raiutud. See number kasvab, sest rahvastik vananeb. See number kasvab, sest meil on sõjad, arengumaades kehv arstiabi. See number pidevalt kasvab. Need on erivajadusega inimesed. 35 aastat tagasi me ei osanud ette ennustada, et 2015 on meil erivajadusega inimesi maailmas 15% kogu elanikkonnast. See on väga suur arv. 1 biljon. 1 miljard. Ma olen ise vabatahtlik olnud aastaid just erivajadustega inimestele. Ja ma näen lähedalt, kui keeruline ja raske on nende inimeste elu. Ma näen seda, kui keeruline on neil toime tulla nii lihtsate asjadega, mis meile, kellel ei ole mingisuguseid erivajadusi, tundub nii loomulik. Ma näen seda, kui vähe on raha sotsiaalhoolekandesüsteemis. Nad ei saa hakkama. Neil on väga, väga raske. Ma toon teile ühe näite oma heast sõbrast Tomist. Tal on raskemat sorti puue. Ta vajab sisuliselt abi kõiges oma igapäeva tegevustes. Ta vajab abi söömisel, joomisel, riidesse panemisel, ukse lukku keeramisel. Kõiges. Riigi poolt on talle määratud 30 tunni jagu kuus isikliku abistaja teenust. 33 tundi. See on ilmselgelt liiga vähe. Aga see ei ole kõige suurem probleem. Ta peab leidma ka ise selle isikliku abistaja, kes tuleks teda abistama 2,32 euro eest tunnis, miinus maksud. Sisuliselt on tal vaja leida hea südamega inimene, kellele ta saab tasuda bussipileti. Või noh, Tallinnas õnneks on ühistransport tasuta. Aga tal on vaja väga suurt tugivõrgustikku enda ümber, et hakkama saada. Et leida neid inimesi, kes sellise väikse raha eest on nõus teda abistama. Tal on väga raske oma eluga toime tulla ja need toetused, riiklikud toetused on väga, väga väikesed. Aga ma ei tulnud siia rääkima sellest, et need toetused on väikesed ja et me peaksime neid toetusi suurendama, sest suuremad toetused tähendavad ka suuremaid makse. Ja ma usun, et keegi meist ei soovi maksta suuremaid makse. Ma räägin veel ühe loo oma heast sõbrast Jürist, kes on samuti ratastoolis. Elektriratastoolis. Ta vajab abi veel rohkem kui Tom, sest Tom sai vähemalt ise käia, tema ei saa ka ise käia. Ja ma toon teile näite sellest, kuidas ka seda vähest toetusraha kasutatakse väga ebaefektiivselt, kuidas seda sisuliselt raisatakse. Ja see on laus rumalus. Jüri saab iga kuu 160 euro eest kasutada invataksot. Ühte kindlaks määratud firmat, mis on siis riigi poolt määratud, mida ta peab kasutama. Ta saab teha maksimaalselt 4 sõitu ja ta saab seda teha Tallinnas. Kui ta suvekuudel viibib maal ema juures, siis ta ei saa edasi kanda seda summet talvekuudesse, sest ta peab selle ära kasutama selle kuu sees. Ta ei saa hoida seda transporditoetust talvekuudeks, kui tal oleks seda palju rohkem vaja, sest ta ei taha külmetada bussipeatuses ja tal oleks palju rohkem vaja seda talvekuudel. Aga ta ei saa seda teha. See on minu mõelest väga, väga ebaefektiivne. Ma ise kasutan oma igapäeva elus väga palju näiteks taksoäppi Taxified, mis on alandanud minu taksokulutusi märgatavalt, sest ma saan ise valida omale kõige sobivama ja odavama pakkuja ja ma saan kokku hoida.
aga erivajadusega inimene seda teha ei saa selle toetusega. Kasutada seda ise nii targalt, kui ta oskab. See ei ole võimalik. Ta peab kasutama kõige kallimat firmat. Hetkel. Süsteem on ebaefektiivne. See ei täida oma eesmärki. See ei abista erivajadustega inimesi. See ei ole jätkusuutlik. Passiivsete toetustega me ei ole tulevikus jätkusuutlikud, sest erivajadustega inimeste arv aina kasvab. Neid inimesi, kes praeguse süsteemi järgi saavad toetusi, passiivseid toetusi, nende inimeste arv kasvab. Töötegijate arv väheneb. Midagi peab muutuma. Ja ometigi on Eesti väga jätkusuutlik, innovatiivne ja äge hoopis ühes teises sektoris. Startupi maailmas. Eesti riik, Eesti startupid on toonud selle aastat suutnud sisse tuua rohkem raha ühe elaniku kohta kui enamus Euroopa riike. Euroopa riikide startuppe. Ühendatud kuningriikide järel oleme selles osas teisel kohal. Esimesel kohal oleme me lausa selles, et Eestis on kõige rohkem startuppe ühe elaniku kohta. Ma käisin paar päeva tagasi Slushil, mis on Helsingis toimuv Põhjamaade suurim startup-konverents. Ja ma pean tunnistama, et oli äärmiselt uhke olla seal eestlane. Seal oli suur Eesti boks, kus olid Eesti startupid, e-Estonia, e-residentsus. Kui ma rääkisin investoritega või teiste startupidega, siis kõik teadsid Eestit. Oo, jaa, loomulikult, te olete see äge riik, teil president just räägib lava peal. Jaa, nii vahva. Õudselt tore oli. Ja see on väga äge. Ja minu mõte on see, et tegelikult, kuna me oleme startupidega suutnud lahendada palju olulisi probleeme, siis me võiksime seda mõttemaailma ja seda innovaatilisust tuua ka sotsiaalhoolekandesse. Me oleme lahendanud probleeme nagu kallid rahvusvahelised kõned, tasuta internetikõnedega, Skype. Me oleme lahendanud probleemi, et rahvusvahelised maksed olid väga kallid ja pankade vahelised hinnakirjad müstilised. Meil on TransferWise. Meil on probleemid sotsiaalhoolekandes. Toome sinna seda innovaatilist lähenemist ja lahendame seal neid probleeme ka startupidega, ettevõtetega. Seal Slushil kohtusin ma ka ühe väga huvitava investoriga, kes on käinud mentordamas Aafrikas inimesi. Ja tema juurde tuli seal ükskord üks naisterahvas, kes ütles, et ma tahan teha midagi head. Ma tahan anda inimestele. Ma tahan head teha, ma tahan neid aidata. Ma tahan luua heategevusfondi. See investor kuulas, mõtles, ütles, et no jaa, sa vist pead olema väga rikas. Ei, mul ei ole üldse raha. Aga kui sa teed hea tegevust või kui sa teed hea tegevusfondi, siis sa aitad neid inimesi ju ühe korra, kaks korda, aasta, aga mis edasi? Kui sa tahad teha tõeliselt head, hakka ettevõtjaks. Loo töökohti, anna neile tööd ja sa muudad nende elu. Muudame maailma. Muudame maailma, et me võimaldame inimestel olla aktiivsemad. Mitte saada passiivset abi, mis ei ole jätkusuutlik, me ei suuda seda sama mudelit jätkata. Vaid et aitame neil olla aktiivsemad. Abistame neid selles, toetame ettevõtlust, toetame sotsiaalset ettevõtlust, toetame jätkusuutliku ettevõtlust, ettevõtlust üldjoontes. Näiteks. Teeme Eestis erivajadustega inimeste tugikeskkonna ja võtame kasutusele personaalse rahastuse süsteemi. Laseme inimestel ise otsustada, kuidas nad seda väikest riigitoetust kasutada saavad. Teeme nii, et Jüri saab valida sellelt platformilt ise,
omale kõige sobivama ja odavama taksoteenuse pakkuja, et Jüri saaks kasutada selle toetuse kasutamiseks Taxified, et ta saaks teha 4 sõidu asemel 16 sõitu kuus sellel kuul, kui ta seda vajab, mitte iga kuu. Teeme nii, et Tom saaks leida sealt keskkonnast endale lihtsalt abistaja, kes on sümboolse raha eest nõus tulema ja teda aitama. See võib olla kõrvalmaja pensionär, see võib olla üliõpilane, kes on hea meelega nõus aitama Tommi riidesse ja saab 2 eurot lõunaraha. Ühendame neid inimesi oma vahel, sest koos oleme me tugevamad. Koos saame me toetada üksteist paremini. Anname üksteisele võimaluse teenida, anname rohkematele inimestele võimalus olla seotud, anname neile võimaluse olla aktiivsed, mitte passiivsed abisaajad, vaid aktiivsed ühiskonnas osalejad ja aktiivsed ühiskonnale andjad. Ja teeme seda nüüd, sest kui te arvate, et see erivajadustega inimeste teema ei puuduta teid, siis te eksite väga rängalt, sest varem või hiljem oleme me kõik erivajadustega inimesed. Sest vananedes meil tingimata või üldjuhul tekivad alati mingisugused erivajadused. Ja selleks, et meie siin saaksime hästi mõnusalt vananeda, kindlalt, muretsemata, aktiivselt, siis me peame seda süsteemi muutma täna, mitte homme, sest siis on liiga hilja. Aitäh! Thank you.